Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ajo, salam Piamani. Sobat Ajo di mano pun barado, baiak nan di rantau ataupun nan di kampuang, semoga selalu dalam lindungan Allah. Sehat selalu, panjang umur basarato amal nan saliah. Oke, Sobat Ajo, kini ko Ajo nio bacarito kapado sobat-sobat Ajo. Iko carito bisa dikecekan antah manyaramkan, antah indak. Tapi, carito Ajo ko tajadi kutiko Ajo alah barumua 6 taun. Sataun sabalun Ajo kalai 1 SD. Maso itu, kutiko Ajo baumua 6 taun, inyiak Ajo masih iduik. Inyiak Ajo, arati bana ayah dari pihak amak Ajo sandiri. Barati Ajo mamanggia inyiak tibonyo tu dak. Kutiko maso tu, Ajo, maso tu Ajo lah, bacaan sumbayang Ajo lah lancar gitu. Pokoknyo mangaji lah pandai gitu kan. Jadi maso tu kiro-kiro sasudah Ajo mandi magarik. Ha, sudah sumbayang magarik, Ajo ka mandi. Indak mandi Ajo dulu doh, baru sumbayang, tabaliak dek Ajo dunsanak. Jadi, kutiko Ajo sadang mandi gitu. Sabananyo kan dalam kesehatan mandi sadang sudah magarik tu kan ndak elok doh dunsanak, ndak sehat untuak tubuah awak doh gitu. Jadi maso tu Ajo ketek kan, ma tahu kan. Jadi, kutiko Ajo mandi di sumua, sadang mandi Ajo di sumua. Oh, badan Ajo ko rasonyo takajuik gitu kan, baa tu tasintak tu. Sabalun Ajo mandi, badan Ajo sihaik je rasonyo gitu kan. Jadi pas sadang mandi tu takajuik badan Ajo itu. Tibo-tibo paniang Ajo di sumua tu kan. Paniang Ajo di sumua, baputa-puta pancaliak ko baliang duya nampak dek Ajo kan. Takana dek Ajo iko, maso tu ya takana dek Ajo mungkin dek alun biaso mandi sudah magarik mah. Jadi, setelah Ajo mangusok-usok badan, pokok e alah salasai Ajo mandi, badan Ajo ko sudah mandi tu ndak segar doh, dunsanak. Pancaliakan tu agak paniang gitu kan. Badan ko taraso latiah. Jadi, Ajo carilah baju dalam lemari. Taragak se Ajo mancari baju nan rancak gitu kan. Baju rayo Ajo, Ajo pakai mah. Rayo taun kapatang. Tu, Ajo bahe duduak di lua, mancaliak gabak kan, maso tu kalam sangaik. Tu egah ajo Ajo kan. Egah ajo Ajo, tasanda Ajo. Kalualah inyiak Ajo. "Baa nyo Yuang?" cek inyiak Ajo kan. "Iko Nyiak, paniang se kapalo wak raso e," cek Ajo kan. "Baa nyo?" "Lah nyo ubek alun lah Nyiak," kan. "Ndak baitu doh," kecek inyiak ambo kan. "Bialah Inyiak antaan ka tampek bidan." "Inyiak antaan tampek bidan," kecek ambo. "Inyiak ndak pandai baonda doh. Ha, Inyiak papah se di balakang, bia ayah nan maantaan mambaok onda." Jadi, dunsanak Ajo sadonyo, rumah Ajo ko lataknyo agak tapuruak sangenek. Agak-agak dalam rimbo itu istilahnyo, masih banyak, hutan rimbun tu masih banyak gitu kan. Jadi agak-agak seram tu lah suasananyo, tapi kalau pagi yo adem. Jadi, setelah itu, inyiak Ajo ko dituruiknyo lah ayah Ajo, nyo kacekan Ajo sadang sakik kan, sarancak e nan ketek ko dibaok ka bidan tu. Jadi, setelah capek carito dunsanak, Ajo pai naiak onda, Ajo duduak maso tu di tangah-tangah. Inyiak Ajo nan mamapah di balakang, mangapik, ayah Ajo supir e. Jadi, Jadi, setelah dari tampek tingga rumah Ajo ka jalan lintas di lua, jaraknyo ado sakilo. Jadi, agak lumayan jauah sih gitu. Kiri kanan ko masih ado pohon gadang-gadang gitu. Mungkin banyak antu gitu Ajonyo. Jadi, maso tu di patangahan jalan ko, kiro-kiro di satangah kilonyo ado panaiakan pandakian. Sinan nan tasabuik dek urang angker. Di ateh bukiknyo, dakek pandakian tu ado bukik. Di sinan tu banyak kuburan situ. Rato-rato urang kampuang Ajo dikubuanyo di situ, sanak. Banyak batang kayu gadang-gadang. Jadi, kutiko Ajo sampai di jarak nan satangah kilo tu, sabalun Ajo mandaki, kan ado kabel listrik nah, sanak. Jadi, Ajo kan lah manggigia. Manggigia bana badan Ajo rasonyo kan. Jadi, Ajo caliaklah ka arah kuburan kan, panasaran je kan. Nampak sakileh tagak kan. Maso tu Ajo kan ndak tahu tu apo tu, panasaran Ajo caliak sakali lai. Tagak. Kalau dari jauah bantuaknyo tubuah tu sanak. Tapi takana dek Ajo maso siang Ajo bamain di bawah tu kan ado sawah. Malam parasaan Ajo siang main ndak ado tubuah tu. Malam kok ado gitu. Tu Ajo panasaran. Ajo baranikan untuak mancaliak ka tabiang dakek kuburan tu baliak. Lamo-lamo, dunsanak, makin jaleh bayangan nan itam tu nampak dek Ajo. Sakileh nampak dek Ajo bantuaknyo, bantuak antu babungkuih bantuak e. Baso awak e ko bantuak pocong bantuak e kan. Jadi Ajo caliak lamo kan, tasirok mato Ajo kan, tasirok sabanta tu hilang. Wah, tambah manggigia badan Ajo. Ayo, tambah angek badan Ajo kan. Sampai di sinan alun salasai alun, sanak. Alah ka dakek di patangahan mandaki kan, kan ado kabel listrik tu mah. Kabel listrik tu ado tigo sajajar kan. Setelah Ajo takuik manggigia mancaliak hantu babungkuih tadi, ka pocong tadi, Ajo aliahan ka nan lain. Yo, pocong tadi lah hilang. Jadi, kutiko Ajo maaliahan ka kida, Ajo aliahan baliak ka suok, tapi mancaliak ka arah kabel, nampak dek Ajo urang tagak di ateh kabel. Tasirok darah Ajo ciek lai kan. Jadi, samakin manggigia Ajo, panasaran Ajo, Ajo takuik. Tapi, panasaran tu tinggi, Ajo caliak sakali lai baliak ko kan. Ko urang tagak bantuaknyo ko sajo. Bantuaknyo putiah warnonyo, dunsanak. Putiah tapi saparo badan tagak di kabelnyo. Oh, dari pusek ka bawah tu ndak ado doh gitu. Dari pusek ka ateh nampak jaleh dek Ajo, putiah gitu. Modeko nyo. Berarti Ajo antu bilau agaknyo. Ajo tu lah cameh kan, saparo badan nampak ka ateh kan. Matonyo gadang tu, sanak. Mungkin dek ari kalam tambah jaleh bantuaknyo ni, badannyo tu yo. Tambah jaleh dari kalam masuaknyo tu, yo nampak inyo tagak itu dah. Antu ko kan kalau tarangnyo lari nyo, ndak talok kalau di nan tarang. Kalau di nan kalam kan dinampak dek badannyo. Jadi makin manggigia lah Ajo, Ajo piuah pungguang ayah Ajo kan, takalenjek ayah Ajo. "Dek a," cek ayah Ajo kan. "Capek, Yah," cek Ajo. "Alah, manggigia bana rasonyo." Nan ayah katonyo Ajo tambah damam kan, jadi dikancangnyo dek ayah Ajo laju Honda kan. Mandaki tu dunsanak kancang sangaik ayah Ajo. Istilahnyo kancang sangaik, yo kancang. Dak 100 lai, tapi kancang mandudu ka ateh kan. Jadi, dunsanak, setelah Ajo sampai di ateh manuju simpang kalua, mandadak ilang manggigia Ajo gitu. Mukasuiknyo ko ndak saparah pas sudah nampak tadi, dengan badan angek-angek saketek kan. Jadi, capek carito lah tibo di rumah bidan, dipareso. Kecek bidan ko, "Dek a tadi ko, a nan biasonyo nan ndak babuek-babuek tu, awak mandi sanjo," gitu kan. Kecek bidan, "Bisuak ko mandi tu sore, kok dapek malam tu lah ndak ado mandi lai. Masalahnyo mandi malam tu ndak sihaik doh. Kecuali mandi sudah subuah, mandi-mandi dini hari tu baru sihaik untuak badan." Jadi, sobaik Ajo di mano pun barado, itu kisah maso ketek Ajo sabalun baraka-baraka tangguang mancaliak antu sakileh. Kini takana dek Ajo, nyo mambayang-bayang nampak dek Ajo kan, jadi itu takana. Lupo-lupo ingek gitu, tapi takana sangaik. Jadi, dunsanak Ajo di mano pun barado, untuang-untuang carito Ajo ko iyo terhibur dunsanak. Kalau ado dunsanak punyo carito nan labiah seram dari Ajo, di komen gitu. Bisa Ajo caritoan carito dunsanak di channel Ajo gitu. Oke, sobat Ajo di mano pun barado, untuang-untuang terhibur kasadonyo. Salam Ajo, salam Piamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.